Имран, муха вета? Имран, наггахь а Ӏо. ДӀаэр ду. Иштта цхьа трубка чӀоза. Да. Цхьа коробка йолуш, шо коробка чу. И Норвегия хӀета-вета хи тӀехь догӀу меттиг ю, цигахь капитанский трубкаш хилла, цхьа трубка яйта иза лаьлла, лаьлла йохку. Граммов 200 чу юьхьа, давай, дӀакхуьйсуш. Иштта. Да, я, лёг, лёг, ма яйтла. Капитанский трубка. Нормально. Москва, капитанский трубка. Кай хуряшка я. Да, ай, вот, вот, вот. Ничего, это хуряшка. Хьуна еза ма. Шуьга дӀа ма боху, хӀара дуьне дукха озош дерг, дашей лохтийла. Амма бакъ ду цхьа хӀума. Тхан даг ма делахь, сиго тӀехула жуьгам ду оха кхузахь. Им ду тхан даьхна болчу. Им ду дика. Чу боху, зударий тӀехь. Ала а дийна, со тхо баьллиг дийна. А, шу хӀун дагахь? ДӀадуьйцу жижиг сиго, дӀайуьйцу манча сиго. Да, ма дӀахоьцу, тхан даг дечу, раш. Баду, къе дӀа ца кхетта дов. И долуш дов. Суна эца хьо, да? Хьан ларис, Лукас, эран договориться даза ма варс. Къуьйзан Ӏам тӀе. Къуьйзан Ӏам тӀе. Хьо деш? Эмира, приехал. Хонаш дика вара бе. Еш вег ва вуганче. Мисту, ми цаъса мисту муюш. Уксус, уксус дӀатур. Уксус дӀатур долчу. О, чо ук? Чо ук? А? Масо деза, да? Танкирна. Дала ша дикшна ойло. Дика болчу нагӀоште салам маршалла. Хаза бертахь дика Ӏий, Ӏий. Хаза дон гӀовшенга гӀовш хила. Хаза зай бартахь дона. ШайтӀан цигахь Ӏийша. Салам. Кхин хӀума дац. Суна трубка яйта, табак яйта. ЧӀора. Люли табак. Люли табак. Имеешь? Массаьрга маршалла. Эй, маршалла. Эмран, со хьавош, жижиг, жуя. Лавровые листья, уксус. Я деши. Хай, хай. На, воло. Сала, хӀун деш ву? Рушан шашлык еш. Еш вац, жижиг еш. Мариновать деш ву да. Ту хьада оккоз. Шашлыки, гамбургер. Хьан верзал цӀа? Аьлла цӀа ши дош. ХӀинца даг ца деана? Им са дота ау. О, хьан гӀуллакхаш дуьйцуш ду, хьан верза? Бадруди, маски бач гери от поппара? Примерно. Тост ала, Имран. Помидор. Мансур! Валлахь, баб. Ӏаьвзе. Миру мир, чеченцам деньги. Нормально, душа. Ва Бадруди, хьавола, ма багӀийта хьайга дукха. Хьавола. Балар дӀаваккхар ву. Тапча мегий? Имран, тапча мегий? Оьрш, дигарш. КӀентий. Я, маша дар, я. Бадруди. Я.